Даьла-м хац вай вахар мишта хургдар. Вай ноаной, йижарий, мехкарий истий безам дунен чу бецаре. Царца я дунен хозал, цар кхеду вахар. ГӀалгӀай кхалсаг, йиӀиг, йоӀ, нана, маьр-нана, уст-нана, маьр-йиша, уст-йиша. Цу дерригача доакъоех Дала рузкъанца шийна мел денна дакъа леладе дезаш я кхалсаг. Цун сийле оаха йийцар тайп-тайпарча хана а, профессех а болча кхалнахаца. Е, бакъдар аьлча, гӀалгӀай кхалсаг хила, хӀанз хьалха хинна бола гӀалгӀай кхалнах хиннар, хӀанз гӀалгӀай кхалнах леладац дукхагӀа. Ну, цу хана чӀоагӀа дукха хӀама лоравала везаш я, дукха хало йолаш я, дукха хӀама лархӀа дезаш я. Иштта хӀамаш дар. Дукха да ер эздел, дукха хӀамаш дӀадоалаш латт вайна юкъера. Из вообще чӀоагӀа во хӀама да из, бакъдар аьлча. Поэтому кхалсага хӀанз дукха хӀамаш, мишта оал из, облегчены оалий, аз кхаьдала иштта да, но хӀаьта цхьайола кхалнах хӀанз хало хет шоашка тӀера дер. Но цу хана чӀоагӀа хала леладолаш я, хӀаьта кхалнах с достоинством воспринимать дора из деррига. Цхьа шийна кхаьчар доккха хӀама долаш, хӀанз дика семья чу попасть дича, мегаргба нах, оалар, хьалха эздий болаш нах попасть гӀадбахе, шоашта кхаьчар чӀоагӀа хӀамаш хеташ. ХӀанз са маьр-да чӀоагӀа цӀи йоаккхаш саг вар укхо. ХӀанз из морг ва. Цун, из ца дайта, хӀанз цун даже в его, цун хӀанз мишта хетадар хьо, аьнна, цун ошибиться ца де хӀанз дар. Дукха хӀамаш, хӀанз са тохаш дукха хӀама из дора. Иштта маьр-нана яр чӀоагӀа цхьа наьха мотт ховш я, чӀоагӀа цхьа нах лоархӀаш саг. Поэтому царна хӀанз массаза хетарг сона вот, царна йисте соответствовать яхаш хӀама гӀаласкъала, это, болх санна хала. Хало яле, дукха хӀама сатохаш дӀаводар саг. ХӀанз-м кхалнаха дукха хӀама атта точи баьнна, дукха атта хӀамаш хьадаьнна. Дика да, с одной стороны, дика да из хилар. Но дукха хӀама дӀадаьннад цунца царна. Да, кхалсага, бакъдар аьлча, хьалха дика кхалсаг хала, дукха хало яр. Дукха хӀама сатохаш, дукха хӀама кӀаллатта везаш хулаш хӀамаш дар. ХӀанз лелабечарна-м долаш да из. ХӀанз баржа а. Сона, бакъдар аьлча, Насри чӀоагӀа дика нийсбеннаб, со гӀадбаьха. Кхоккхе цхьатарра а, цхьа дика. А даже замечани йича, хӀанз хила аз цхьа иштта сога оалар са, аз боалабелехь. Иштта открыто ала мегаргдац, хӀанз оаха оалаш бесса. Открыто дӀаоал. Да, Ӏа яхаш бесса хьаденна, иштта хьаала деза, иштта аьле, хьааьле. Со гӀадваьв. Царна аттагӀа да сога ладийгӀача, цар шоашта да. Даьла ираз дика нийсбенна, иштта хоза дохк тхо. ГӀалгӀай кхалсага сийле. Ма чӀоагӀа кӀоарга чулоацам болаш дош да-кх сийле яхар. Хьаькъал а, сатем а, иман а, сабар а деррига чулоацам цо. ГӀалгӀай кхалсаг аьлча, геттара чӀоагӀа цхьа деза дош хет сона из, хӀана аьлча гӀалгӀай кхалсаг из нана я, йиша я, йоӀ я. Цу дешашца царна дувзаденна да-кх кӀаьдала а, хоза гӀулакх а, хӀара сага йовхале. Сога хаьттача, из гӀалгӀай кхалсага сийле цхьа гӀалгӀай мехка чӀоагӀа еза лелаеш санна хет сона. Вайнаьха кхалсаг, гӀалгӀай кхалсаг, цун лоархӀам. Со се зӀамига йолча хана денз наьна-нанаца кхийнай со. ТӀаккха цу боккхийча наьха, чӀоагӀа хоза ма хулий боккхийча наьха къамаьлаш. Цар хьехамаш, из йиӀиг мишта лархӀа еза, из йиӀиг йолча хана, из йиӀиг лор мишта е еза. Хьо хье лор мишта яла еза, малагӀча хӀамах лор яла еза хьа, малагӀча хӀамах юхаозаяла еза хьа. Хьо кӀезига хьалкхийначул тӀехьагӀа йоӀ, йиӀиг уже йоӀа хьисапе эттача, ший-ший ха я ца йиций, цу кхалсага ший-ший ха я бера хана денз. Цу хана мишта хила еза, малагӀа уйлаш хила еза, нахаца мишта хила еза, малагӀа мотт бувца беза, боккхагӀчарца мишта бувца беза, зӀамагӀчарца, маӀача нахаца. ТӀаккха хьо наьха цӀен тӀа яхача, цига а дӀатора а луш. ТӀаккха из кхалсаг мишта дӀахо хьох маьр-нана хул, уст-нана хул. ТӀаккха хьох маьр-нана хьахилча, из хьай, из хьо зӀамига хиннача хана санна, из зӀамига къона нус хьачуеча, цун бехкаш кӀезигагӀа доахаш вай, кӀезигагӀа мӀарилг хьекхаш. Тхьовра хьона беча санна хьехам беш, хьай йоӀа Ӏайха бергболча тайпара. Хоза вай хьехам беча цох а сесаг хьахургья. Тахан зӀамига, кхоана хоза сесаг хьахинна дӀагӀоргья. Кхоана цо иштта тахан Ӏа шийна баь хьехам ший несийна бергба. Иштта вай зӀамига долча хана денз хӀаране, из нана яле, из маьр-нана яле, уст-нана яле, из наьна-нана, даь-нана, хӀаране ший-ший никъ ба цар, ший-ший хьехам хул цу хӀаране. Ам бакъда вай берригаш хьехам хьаийцача, дикагӀа чӀоагӀарахьа мара хьехам ба а бац вай. Вайна харц хӀама вала хьехац, дикадар, лоархӀам бар. Кхалсаг мел лоархӀаме я, цу кхалсагагара дукха хӀама хьадоагӀа цу кхалсагагара. ЦӀен-нана, из хилча, цӀен-нана яхар кӀоарга уйла йолаш дош ма дий из, из цӀа, цу цӀен сий лоаттаде дезар а, маьра сий лоаттаде дезар а, из деррига леладе дезар из цӀен-нана я из. ТӀаккха из вай зӀамига долча хана денз вайна хьахьех из. МоллагӀа йола йоӀ из ах кхийча хана, из малагӀча фусаме яха еза, вай гӀалгӀай къам мишта да, Ӏадат мишта да, дезале, цун малагӀа моттиг я, маьре яхача цун фу моттиг я ха а ховш, бера хана денз керттера долаш хӀамаш дӀахьокхаш масалца кхе юкъ вай, малагӀа мехкарий кхе букъ вай дукхагӀа болча гӀалгӀаша. Цудухьа ший гонахьарча кхалнахага хьежжа оамал хул цун. Наьнагара, наьна-наьнагара, даь-нанагара, уж ма бий вайна масал лораш дукхагӀа. Из наьна-нана-м сона йовзац, бакъдар аьлча, са нана а дагайоагӀац. ХӀаьта даь-нанас тхона хьийха, цо леладаь гӀулакх, цун тӀара хила гӀерташ, оаха уж леладаь гӀулакхаш дукха хӀама дагадоагӀа сона. Тха даь-нанас массахана оалаш дар: эздел долчунгара доккхалдац, доацачунга долалдац, аьнна. ТӀа уж дешаш, Дала гешт долда цох, хӀанз яц из вайца, тӀеххьара ше елла дукха ха йоацар дийцар цо из хӀама. Из дунен цунна рузалдац, Даьла раьза хилва. Хьаьша тӀаэцара къаьстта терко еш яр са даь-нана. Из хӀама со енна дӀаяллалца сона а лоархӀам болаш хургда-кх, са цӀен юкъе цо из леладаь гӀулакх, унахочунга хьажа яхар. Ший дезал иштта царга хьажа Ӏомабар. ХӀанз из яц, да а вац, нана яц, хӀаьта а цун дезал-м нахаца гаргало лораеш, хьаьша тӀаэцар, унахочунга хьажар. Уж мо дола хӀамаш цар а лораду-кх дезал. Цудухьа наьнага хьежжа дукха хӀама хул цу бере. Деррига хул-кх, бакъ аьлча. ЗӀамига йолча хана денз, кхувш йоагӀача хана денз из йиӀиг, цун хьалха даьккхар мара, йоккха хилча, из наьха цӀагӀа дӀачуяха яхача хана ховргдац цунна. Цудухьа эггара хьалха цунна хьеха дезар да гӀалгӀай вай леладаь эздел. Из кхалсаг наьха цӀагӀа дӀачуяхача, из мишта яха еза, мишта лела еза, цун лелае еза оамал, маьр-даьцара, маьр-наьнацара эздел, маьр-йижарашцара, маьр-берашцара гӀулакх. Из деррига хьалха даьккха, хьеха-хьеха, иштта дӀачуяхийта еза из наьха цӀагӀа йодаш йола кхалсаг. Цул тӀехьагӀа из нана хинна дӀаэттачул тӀехьагӀа цун атта хургда яха. ТӀаккха из еррига, из беррига кхуврч лорабар кхалсаг ма йий, вайна ма харра. Иштта из деррига цу кхалсага тӀа да аьнна хет сона. Хало ма да из леладе, бакъдар аьлча, хӀаьта из ца хилча, ма ерра гӀалгӀай кхалсаг я ала йиш яц цох. Кхалсаг хилар, кхалсаг хилар, кхалсаг ший тайпа, ший наькъ ма бий, маӀа саг хилар. Ший наькъ ба, маӀача наьха наькъ. МаӀача нах ма Ӏомабой, кхалсаг хилар. Ший цӀагӀа цӀенваца, ший кийча чуяьча хӀамаца, хьаьшта чулацарца. Масса бола безам цу кхалсагара дӀабода. Цу кхалсагара. Нагахьа санна нана хоза хӀама дӀахьеха, хӀама де, хоза тайп-тайпара ма бий кхалнах. Со кхы дика яхац, со эггара мугӀа барех мугӀа я. Лардача кхалсаго чӀоагӀа дика Ӏомаю ший йоӀ. Хьал хьаьша чувеча безаме хилла. Хьаьша чувеначул тӀехьагӀа дӀа маьре яхача, цӀагӀа йолча хана безаме эггара хьалха хаттар даь яларе, пишкага хьажалахь, дуача хӀамага хьажалахь. Безаме. Деха вена вий из, хьайга дале лургда Ӏа. Дийце, хьай доацача тайпара дӀадерзаде да Ӏа. Кхалсаг цо хьакхеяьча тайпара хьакхе. ДӀахадар цу кхалсаго хьаду тӀаккха. Царах-м эхь дацар. Из-м де дезацар, из декхаре дац, иштта хилла, вешта хилла цо йоахий цӀагӀа, из хьаӀомаде, дӀа мецче, из кегара бий, йолалла юха цӀайоагӀа. Мишта оал вай даьша? Ховш гӀотташ дӀаяхай, оал луж оалаш юха цӀаенай. ДӀайодача хана ховш гӀотташ дӀаяхай, йоах, луж оалаш цига лаьле юха цӀаенай, йоах. Эггара йоккха говзал эшар, каьхат доацаш, цхьаннахьа Ӏомадеш Ӏилма доацаш ха дезар из я нана. Массаяр дезалхо мел кхеваьр нана я. Цун вахар да ший тайпара, даим тешамах, дезалах болча кхерамах латташ. Халмурзнаькъан Хачата ялх дезалхо кхеваьв, кхо воӀ я, кхо йоӀ я. Царех цаӀ вай мехка цӀихеза вола олимпийски чемпион Халмурзнаькъан Хьасан ва. 14 шу даьнна, 15 шу долаш бар уж, да воацача бисача хана. Эггара корта, мишта оал из, харц бале, эггара иштта хӀама йий из. Поэтому цу хана Ӏа даь царна хьехаре, чӀоагӀа важно да царна хӀанз именно даь хьехар. Цудухьа контроль, из, да, мичахьа баха бе, из чӀоагӀа контроль лоаттайора. Из, с одной стороны, из дар са постоянно кхерам бар са. Моча бахаре цар, из хӀама дитаре, из хӀанз дӀадолабенна спорт яле, дешара-м уже, из, хӀаьта мо дешацар, особенно чӀоагӀа сильные они были в математике. Математика чӀоагӀа из дора. Учителя все даже хвалили, чӀоагӀа уж ба уж яхаш, технически. Да, вар цар чӀоагӀа математика. Поэтому они, наверное, в этом. А вот спорт, из хӀаьта чӀоагӀа чам бар цар. ХӀара толам еча къонахчоа тӀехьа син чӀоагӀа кхалсаг латт, цун денал, къонахчал, майрал Ӏомадеш. Цун са чӀоагӀдеш. А Хьасана толаме дакъа лацар. Единственное, аз царна чӀоагӀа лоаттадаьр контроль и постоянно хало да дӀаболхача хана тӀаювхар, из, яхьа хӀама чӀоагӀа лоаттаеш яр стабильно. Даже вот с тренерами, российский тренер, сага хьалха хьатӀехьа аьлар сога. Дукха хало яле, многодетная семья хов сона, аьлар гӀазкхий тренерас. Но ер особо иштта латтавеш кӀаьнк ва, цӀавеча, чтоб там белковая пища была, такая пища, там целый рацион этого расписать да. А из цу хана таро хана хилийца такой особо. ХӀаьта лоаттайора аз царна, массане дита дитий царна из. Вот из дар. Мичахьа болхе, хӀана де, мишта дӀаболхе, хьа фу тӀайийха болхе. Из чӀоагӀа бакъдар аьлча, хӀанз а тӀехьа, хӀанз уже шоай истий болабеш, шоай бер дезал болаш нах ма бий уж. ХӀанз а оал, хӀанз да тхо аьле. А хӀанз уже из Ӏомадаь хӀама дий, уже дӀадоаккхалац сона из хӀанз. ХӀанз ше йоах бакъдар аьлча, особо тавалари, наверное, говорит, хургвацар со йоах иштта. Ну, из хьадолабаь из никъ бий са дас хьаздаь, из контроль чӀоагӀа лоаттадир. Это у меня было. Поэтому тахан Ахьмада тоже чӀоагӀа из, что хӀанз именно из воккхагӀа хилара цу хана цу шин кӀаьнка чӀоагӀа низ цо лоаттабар. Тайп-тайпара дӀадода кхалсага вахар. Цхьацца шийна хинна цатоамаш, кӀезигача дика хетарца ший сатедеш, ди тӀехьа ший вахаре малх кхы а сийрдагӀа хьажарах тешаш, ях из дунен чу. Бакъда ше а малх санна цӀагӀа ара а наха сердал йӀовхал телаш ях. Цох кхоачам бу цо, ираз а хет. ХӀанз да, хьо бераш деш волча хана, да, зӀамига волча хана, маьрцӀашца дукха хӀама яьккхарий, зӀамига волча хана, цхьа пхи-ялх шу даьккхар аз маьрцӀашца яхача хана. А хӀанз сона из дагадехача, эггара дикагӀа йоаха хет сона из. Хьона, во-первых, хьа хӀама уйла е езацар, хьона массанега хьалха, хьона да аьннар хьай, цар хьа хьалха даьккхар дӀадича яьннаяр хьо. Хьачуэцар ба нах, чӀоагӀа дукха нах латтар тха цӀагӀа. И хила, са бардаз, да, саг хьачувалавеча хана, хьога хьачувалар хӀама байтарий, ба нах хьачувалаборий хӀанз-м. Верги за, да, аьле, цу хана хургба хьаьший аьле ма оаларий. Цу хана сразу хьакийчъяь дӀатӀехьа езаш хулар из хӀама, из вӀаштӀехьадоалар из хӀаьта. Ну, первое время со веннача хана массанега ховш мича хул. Са марнана чӀоагӀа дукха нах лелабаь саг яр. ЧӀоагӀа кӀаьда, чӀоагӀа тактичный саг яр. Ше оалача хана никогда в жизни да цхьа иштта из дацар цо. Цхьа чӀоагӀа хоза оалар цо оалача хана. Яьннав цхьа хьалхадоаккхаш, цхьа дукха хӀама хьаӀомадар хьа. Сона атта дар цунна цо яхача беса хьадаь, из хьа из дича. Из цу хана сона хетар из, зӀамига йолча хана хало йолаш санна. А сейчас, хӀанз сона дагадехача, эггара сона дикагӀа хет-кх из хӀанз хиннача хана. А потом уже хало йолаш яр, мар дӀаваьнна, дезал биса, дукха бераш ма дарий, ялх бер дар тӀаккха. Цхьа йиӀиг яр са маьре яха. Ераш кӀаьнкаш зӀамига бар, школе вагӀаш вар Ахьмад, ераш девятый багӀар. ТӀаккха эггара да веза ха яр, тӀаккха цох кхерар, уж кӀаьнкаш дӀай-хьай баббий хьо, харц баббий хьо. ЧӀоагӀа вот тяжёлый период это, мне кажется, был яр са, чӀоагӀа нервничать дора аз цу хана. Цхьа дукха хӀама саготдеш, но чӀоагӀа цхьа ший валлахь, цхьа чӀоагӀа правильное направление яр цо цунна спорт. Особенно Хьасан-Хьусен чӀоагӀа аьрда кӀаьнкаш бар ераш. Шоайла латаш, цу школе хила дукха из деш бар. харц, мишта гиперактивный оалаш гӀазкхий, иштта кӀаьнкаш бар уж. И цхьа правильное направление яр, чӀоагӀа со эггара хьалха чӀоагӀа раьза яцар сона, дешар цар дитар кхераш, из кхыча эзар кхераш. Но цхьа спортаца, мишта оал из цхьа. Безача оагӀорахьа низ дӀахьожабе. ХӀа, безача гӀолла, да, да, цар тӀа, и цар ха яцар, цар кӀаьдгора, да, баха-баха, да, тренировка баха, школе баха, чу мехка цар уже лишнее из леладе хьайша яцар. И из хиларах, и бусалба динах хиларах, бусалба, дукха да, хӀамах кхераш хуле бер. ЧӀоагӀа важно хӀама да, особенно по отношению к родителям. ЧӀоагӀа хулаш бусалба дола бер дий, цхьа важно чӀоагӀа из хул. А аьнна хӀама дий, чӀоагӀа из дора цар, прислушиваться дора цар. Тайп-тайпара профессеш я дунен чу. Царех цхьаццаяраш кхалсага йоагӀаш а, товш а я. Царна юкъе эггара боккхагӀа лоархӀам болаш я хьехархо. Дийша мел волча, говзал мел Ӏомаяьча сага дакъа доал цох. Цунгара доккха беркат хьадоал мехка. Цо Ӏомабу къахьегаш мел бараш, лораш, суртанчаш, болат лоаладераш, нах зулама кӀалхара мел боахараш, гӀишлонхой, Ӏахархой, иштта кхыбараш йоаккхий цун сийле. ХӀара саг ишколе яьккха воаллача хана хаттара духьал отт: малагӀа никъ хоржаргба аз, се вахаш вола мехка къаман малагӀа пайда бахьаргба аз, аьнна. Ши никъ бар сона хьалхашка лаьттар. Дас-нанас лорал болх безаш, цу балха тӀатовжам бора, со хӀаьта цига бича а, школе бича а, берашцара болх дукха безаш яр со. Лор со хила лаьрхӀача, хетар сона берашца баь болх бе бакъ аз, аьнна. Сай балха раьза я со, сай болх дукха беза сона, берашца болх беш хоза хет сона. Хало йоацаш, цхьаккха а хӀаьта, дикагӀдар, дега Ӏаткъаш доацаш, аттагӀдар дукхагӀа да са балхаца. Ӏажнаькъан Фариза дуккхача шерашка эрсий мотт, литература хьехаш къахьегаш я. Цо хьехам тийна кулгалдаь арахийца дукха бераш да тахан вай мехка а, доазол арахьа а пайдане болаш. Шоаш лаьца никъ тешаме дӀахьош дахаш. Ший хьакъ кхетадеш я из. Ше хержа никъ наха дикадар дахьаш болга ди тӀехьа кхы а дукхагӀа гуш доал цунна. Шоана массанена ма харра, Владимир Владимирович Путин белгалдаьккха ер шу «Год педагога и наставника» аьнна хержа да. ТӀаккха из шу, сога хаьттача, цо иштта хьехархочун лоархӀам лакхбара, наха юкъе цун дозал довзара, иштта оттадаьд из шу. ХӀара хьехархочун укх наькъа аьттув ба ший говзал йовзийта, ший болх безабалийта. Цудухьа из шу иштта оттадар чӀоагӀа бехктокхаме хет сона укх наькъа. Таханарча заман хьехархочун хьакъ мишта да дийцар Ӏажнаькъан Фаризас. Таханарча заман хьехархо хила веза кӀоарга хьаькъал долаш, иман долаш, сабар долаш. ХӀана аьлча, хьа сабар ца хуле, таханара поколени из кхее атта дац. ХӀана аьлча, интернет ший болх бу, хьалха, 10 шу хьалха хиннар бераш дац. ХӀана аьлча, гӀулакх шерга шу мел доал, уж бераш дукха кхетам ба цар интернетаца дувзаденнача хӀамах. ХӀаьта дешара, оамала кӀезига уж юхабоалаш латташ санна хет сона. ТӀаккха хӀара таханара хьехархочо къахьега дезар да эггара хьалха, из царна хьаькъал далара меттала из оамал Ӏомае царна. Царца бувзам лелабер мишта хила деза, царца тӀачовхам боацаш, хоза хьаста, кӀаьда, цар дешарах дог эккхаргдоацаш, ишколах дог эккхаргдоацаш, иштта хила беза аьнна хет сона таханарча хьехархочун болх. Ший тайпара ба кхалсаго телевидене, газете бу болх. Литературе санна, дешаш говзал эшаш ба из. ДукхагӀбараш экрана тӀа гуш наха бовзаш хул телевидене балхлой. Бакъда царна юкъе ба шоаш кийчбаь болх хозаш, бӀаргаш мара боацаш, экрана тӀехьашкахьа бусараш. Царех я гӀалгӀай метта керда хоамаш кийчдеш йола редактор МутӀалнаькъан Жамсари. ХӀара дийнахьа 20 минот сов йола эфира таржам де тексташ кийчъю цо. Со 2016-ча шера денз укх къаман телерадиокомпане редактор йолаш болх беш я. Хьаенача хьалхарча кхаь-биъ бетта стажировке йолаш, белхаза дӀашарлуш, се чул дукхагӀа болхам болча говзанчашкара Ӏомалуш, иштта къахьийгад аз укхаза. ТӀаккха кӀезига дӀашаренача гӀолла ер болх дӀаболабаь, таханарча денга кхаччалца болх лелабу аз. Юххьанца халахетар, цхьаццадола дешаш хьалха Ӏа хӀама леладаь ца хилча, цхьаццадола дешаш Ӏа хьалха вахаре леладаь доацар, дийца доаца дешаш нийсмой, уж довза дезаш, тахка дезаш хулар. ТӀаккха цудухьа кӀезига халахетар, болабе хьогӀ сона болх аьле хеташ ха йоагӀар. Хьай къонахалларга хьажа, дешаш вале, студент хилча, хьайна дукха ха денз хьай болх беш хьабоагӀача наха юкъе царца тешаме хетац хьона хьай моттиг. КӀезига дӀашаравеннача гӀолла хьай моттиг дӀалаьце, болх дика вӀаштӀехьабоалаш да вот саг. Экономически дешаш йола студентка стихаш язъеш, гӀалгӀай мотт безаш къахьегаш яр. Иштта из йийхар къаман телевидене гӀалгӀай метта редакторал болх бе. ГӀалгӀай меттаца, бакъдар аьлча, са ишколе яхача хана денз чам бар. Са йиълагӀча классе со яхача хана, 11 класс аз яьккхалца сона гӀалгӀай мотт, литература хьехаш хиннай Оздой Фатима, Наьсарера лицее. Цу хьехархочо са сона баьккха чам хӀанз а бовнза ба. Цудухьа деша кхел рузкъан экономически факультете со этта яле, цу меттацара чам са хиларах, гӀалгӀай меттала цхьацца байташ язъяьр, иштта кӀезига къахьегар аз. ТӀаккха цхьан сага из дӀахазачул тӀехьагӀа, аз иштта уж мо байташ, уж мо белхаш ду аьнна хазачул, шийна хезача, укхаза иштта редактор везар, йоагӀаргьяр хьо аьнна. ХӀаьта сайна аз тхо ма аллара, болх булларгба аьнна хеташ яцар со, хьожаргья со фу хул аьнна. Иштта хьаена, йисай-кх со укхаза. ГӀалгӀай меттацара чам ма хул совбоахаш жимсари. Ший дезале а керттера лоархӀ цо из. МалагӀа мотт бувц гӀалгӀай метта редактор бераш? Ши кӀаьнк ва, царех цаӀ воккхагӀвар берий беш ухаш ва са. Цига вайна ма харра дукхагӀа эрсий мотт ма бувций. ХӀаьта из мотт дӀашарабенна цун из керттера мотт хилар кхераш ва оаха, из цига вахалехьа денз. ЦӀагӀа гӀалгӀай мотт бувцаш, шера хӀанз мотт бувц цо зӀамагӀчо. Ши шу даьнна дацар цун, оаха цун чов яха дош Ӏомадаьча хана, моллагӀа ший лозаваь хӀама хул, чов яьй сона аьле хьавалар. Уж мо дешаш ма хул цун тӀехьагӀа аттагӀа хургдолаш, вайна ма харра вай цхьацца дола алапаш бера воккхачоа хала долаш ма хулий, тӀаккха юххьанца аз мотт царна хьашар ца бича, эггара хьалха эрсий бар Ӏомабича, сона хетачох, тӀехьагӀа гӀалгӀай бар шарбе хала хул царна. Эрсийчо цхьа ха яьнна гӀалгӀай бар Ӏомабича мишта хул, из санна хоза-кх из сона. Наха мишта хоза хац сона, сона иштта хеташ хул. Вот из хӀама хургдоацар сай дезале гӀалгӀай мотт Ӏомабара чӀоагӀа тӀатаӀа къахьегаш да тхо. Кхалсаг, поэтесса. ГӀалгӀай литературе сов дукха я, оалалга дац, поэтессий цӀераш. Бакъда цар шоай кхолламца, дешаш говзалца вайна хоадолийт бӀаьсти-бӀаьсти йолга, гийре-гийре йолга. ГӀазнаькъан Миланай кхоллама никъ болабенна дукха ха яц. Бакъда цун стихаш терко тӀаоза дуккхача жешача наьха. Журналашта а, книжкашта а кепаш етташ еце а, цхьа ха хургья цун кхоллама мах оттабеш. Йоазонца никъ аз мишта болабаьб аьлча, йиълагӀча классе деша яхар со. «Живое слово» яхаш книжка яр-кх вай. Цу книжка тӀа хьалхара фарзац оалий цох, цу тӀа гийре латтар, цу тӀа Пушкина стихотворени яр. Стихотворени гийренах лаьца яр. ХӀаьта аз бӀаьстенах лаьца яздаьр, цу тӀа хьажа, ший, иштта, Дала денна дакъа оалий цох, иштта, нийсденна хургда-кх сона из, лаьрхӀа Ӏомаенна, цу хьакъехьа хӀама дац. Иштта, цу тӀа хьажа, рифма хьахилар, ритм хьахилар, иштта ше дӀадахар са из. Йоазонаш деча наха а дакъа лоац къаман тӀехье кхера. ЛоархӀаме да поэта хӀара дош. Цунца хьаста а, воагаве а, кхетаве а йиш я. Ше из мишта лораду дийцар Миланас. Хозача дешал лакха лоам болаш баьб оалаш ма дий. ТӀаккха иштта герзо цаӀ вийнав, метто ийс вийнав оалаш да. ТӀаккха из дош яхаш дола. Из айхьа дӀаалале, хьа дуккха уйла я, кӀоарга уйла я ала дезаш хӀама да из. ХӀана аьлча, цхьа тем боацаш Ӏа дӀааьнна дола дош хийла сага дог дохадеш хул. ХӀаьта хӀанз, масала, сай байташка аз яздеш дола дош дуккха уйла яьй, из дош дӀаалалехьа, лайса-лайса оалий цох, цаца оал, лайса-лайса оал аз, язду аз, из яздеш дар. Байта йис со цох язъяь. Дега мерзах цаца бе, хӀара мох шоана лайса лу. Мезал дешаш керчаде, шоана хазал хьежа мерза ду. Иштта, цу из байта чу язъяьча беса, дӀаалалехьа из дош эггара хьалха мерза де. Мезал керчаде, мерза дац уж, бакъдар аьлча, хӀаьта дӀаоалаш иштта, хоза хургдолча беса, оал аз оалаш дола дош. ХӀара йиӀиг танках ловзача хана денз йолалу профессеш харжа. Цу хана а гуш хул цох кхоана мала хургья. Бакъда Кхоартой Зара актриса хила лерхӀаш яцар. Цо шийна лийха никъ кхы тайпа бар. ХӀаьта рузкъо театре кхоачаяр из. Со зӀамига йолча хана денз актриса хургья аьнна вӀалла уйла хиннаяц са. Со журналист хургья яхаш, массахана оалар аз, журналист хургья со аьнна. ТӀаккха ишколе тайп-тайпара ролаш ловзайора, еррига цига мел хул мероприятешка дакъа лоацаш хулар со. Цхьа итлагӀча классе вар со, цхьа спектакль яр оаха хьокхаш цу ишколе. Цига телевидени яр ена. Цу чу цхьан вай корреспондента со бӀаргаяйна, цо аьлар сога иштта детский зоккхалги. Младшая группа яр, зӀамагӀа йола группа набираться деш. Цу чу иштта хьажа езар хьо, цига гӀо хьайна, аьнна. Иштта цига яха а яха, Шанхоева Аьсет яр режиссёр. Цунца къамаьл даь, цу дийнахьа цо роль енна, чуяйтар со. Кхы дукха гаьна яьккханзар со. Иштта дӀайолаелар-кх са именно хӀанз из актёрский са профессия дар. Хьалхара никъ иштта бар са. Дунен тӀа сона дагадоацаш. Аз мишта алехь, хьо хьалхе а денз, хьай уйла а йолаш, иштта из никъ хоржаргба-кх аз аьнна хьавоагӀаш хилча, цаӀ ма дий из, а укхаза рузкъан болх ба-кх из. Рузкъан болх хила, иштта дӀанийсду-кх из, аз рузкъан болх ба аьнна. Ӏа ловзаеш дукха ролаш я, хьа ролашта юкъе малагӀа дола куц Ӏа ловзадой, масала, Ӏовдала йоӀ, е хьакхашта устнана, е къиза маьр-нана, цхьа дика йоккха саг, е кхераенна саг, малагӀа дола хӀама тхо хьожаш хилча, хьо кхоартой Зара йолга, хьай цхьа вахар долга дицлу тхо. Тхона мишта хет аьлча, ер санна тхо хала хетар, ер санна дика хетар, укхунна санна хила деза-кх аьле. Да, хьа Бумбарг яха роль. Из мишта вӀаштӀехьадоал хьа из кхоачашде? Царех хӀара дакъа вахаре долаш ма дий, хӀаьта уж ма дарра бӀаргагу вӀаштӀехьадаргдац. Мишта вӀаштӀехьайоал хьа уж ролаш? ХӀанз из мишта вӀаштӀехьадоал аьнна, сона-м хац из. Из хьа болх хьона безаш хилча, из хьа дег чура из болх хьабоагӀаш хиларе, хьона беза а безаш. Хьахетаргахьа, моллагӀа мара из болх беце, лартӀа хьабелу из болх. ТӀаккха хӀанз тха болх мишта да, хӀанз оаха из тха хьежархой бий тхога, уж Ӏехабе йиш яц тха. ХӀана аьлча дег чура тхоай ловзар деррига дег чура дӀахьокха деза тха, тешаш долаш. ХӀанз Ӏа ма аллара, хьежача хана, хӀанз Картоева Зара я-кх из аьнна хетаргдоацаш, Даьллахьа, мишта маьр-нана я из, Даьллахьа, ма дика йоккха саг я ер. Иштта хетаргдолаш, дег чура ловзе еза из роль. Тахан мишта да, перевоплощение оал вай. Сцена тӀа со яле, сцена тӀа дӀатӀаялча, е съёмочный из доаккхаш дале, из камера хьалоттаечул тӀехьагӀа цу съёмочный площадка тӀа дӀатӀаялча, со се ийцалу се мале. ХӀана аьлча, из еррига цу сай роля чу, еррига уйла цунна дӀатӀаяхийте, из дӀахо мел дар, деррига дӀадицлу сона, иштта дицлуш хила дезаш да из, хӀана аьлча, овла багӀараш бицбе беза, дехьа хьежаш латтар вицве веза. Цхьаккха саг воацаш санна, хӀанз из хӀама бокъонца хьоца долаш санна, иштта дӀаловзе еза из роль дег чура. ТӀаккха вӀаштӀехьайоал из дика ловзе. Матийнаькъан Багдат тахан Илдарха-ГӀалий тӀа яхаш я. Дукха ха я из пенсе яха, цӀагӀа йола. Къахьегама ветеран а я. СибрегӀара цӀабаьхкача денз, 2002-ча шера кхаччалца Лоам юртарча библиотеке болх баьб цо. Болх бе дӀайолаелар со. Аз 10 класс яьккхаяр СибрегӀа. Цига аз кхы болх банзар. 10 класс яьккхача со маьре яхар. ТӀаккха тхо цӀадаьхкар. Тхо цӀадаьхкача тӀехьагӀа тӀаккха со яхар лоамаро вар. Лоам цӀадаха дезаш хилар тха. Хьабе болх бацар, дӀаьхий дацар тхо. СибрегӀара цӀа-м даьхкадий тхо. ТӀаккха цига хьакимаш баьхкар. Лоам хьакимаш баьхкар. Даьла, тха цига хьачубаьхкар, уж кӀезига гаргара саг вар тха царца, царна юкъе цунна тха цига хьачубаьхкар. Хьачубаьхка, иштта, оаха фу леладу хой шоана, аьлар шоаш, хӀама де а баьнна. ПхьегӀа дӀагӀоргда вай, аьлар, пхьегӀа оал цига юкъе. Яьсса моттиг хуле, иштта хьагуллуш, цхьа кӀезига гу болаш. ПхьегӀа дӀагӀоргда вай, аьлар, оаха фу леладу хой шоана, аьлар тӀаккха цу гаргарча саго. Уж хьааьлча ховргда, аьлар, цаӀ доацаш доагӀа мичча. Дера, укх байна ишкол хьаелла, аьлар, укх байна библиотека хьаелла, аьлар. Ела аьннад тхога, аьлар. А библиотека гӀоргьяр хьо, библиотека гӀоргьяр, аьлар аз. Библиотека гӀоргья со. Мегаргда, Ӏаязде заявлени, аьлар сразу. ТӀаккха заявлени, са заявлени Ӏайихьар цар. Учитель цхьаькха кхалсаг харжар цар, Гамботов яр, Ӏабдрахьмана йоӀ. Уж бар дика дийша йиӀигаш яр уж, хоза хьаькъал долаш. Сона книжкаш, тӀаккха книжкаш, сразу книжкаш, сона хьадала книжкаш яцар, сразу дацар. Хьалла хьулий яха еза аьлар, хьулий йоккха библиотеке аьлар, цигара хьайна цхьа 500 литература хьада аьлар цигара. Сона хӀама хьаий, инвентаризаци хьаий цигача. Акташ Ӏооттае, хьада. 500 книжка дукха яха ма езий цу говра ӀотӀадахка хьадахьаш хилча. ХӀара со мел воацача хана, иштта дехьа-сехьа галешка Ӏочудахка, галеш Ӏоихка да дезар са, никъ бацар цу хана. Никъ бацар. Хьала ухаш, сай маьр-вешийца, айса хьаийцачун сона хьаязбеш. Айса хьаийца литература малагӀа дар, ши дар, хьаиздеш. Аз хьаийцар цар дӀадоадора шоай инвентарни книжка. Айса хьаийцар аз уж отчёт хьаю. Аз 500 хьакхихьа ялар са. Тхоай цӀагӀа хьайийлар аз. Кхы цӀа дац, юрта кхы цӀа, нахага лишна дац. Хьайийлар цу цӀагӀа болх беш. Хоза безам боацар хьатӀавоалавеш. Укх книжках фу кхетадар Ӏа, фу дар укх тӀа яздаьр, мишта дар хетта-хетташ кӀезига безам хилийт цар. ДӀа а яхаш, дӀа а яхаш. Цул тӀехьагӀа вал Ӏа соцабе могаш хьаухаш бераш. Боккхабараш укхар рисункашка хьожаргда тхо яхаш. Боккхабараш хьабаьхка ах рисункашка хьожар. Согтал къамаьл дора, шоашта хьожа, хьожар. ТӀаккха ши-кхо шу яхар мо дӀадаьнна, сайна уже отчёт сай хьайийлла, сай посылкаш хьаах йолаелар са. Посылкаш хьаах йолаелча, иштта оаха машен эцале, оаха машен эцале, хьулир мо хьакхахьа езаш яр уж посылкаш ӀотӀаяхка говра. ТӀаккха машен ийцача-м, Ӏобахе маьр-вошас, цӀен-дас хьаяхьар посылкаш. Дика уже библиотека хьайир сона цига Ӏаьдало. Хоза ишкол цу чу хьачуяр со йолча, библиотека хьайир сона, деша нах вӀаштӀехьабаьлар са. Хоза лартӀа библиотеке хьал Столовград водар, библиотекарь езар тхона. Цига хьадоалача хана деша книжка хьадар оаха аьле, хьана Ӏаргабаьхке, хьачубаьхке, шоаш деза книжкаш хьахьой. Бийса, ши бийса, кхо бийса йоаккхар гӀазкхаша хьабаьхкача Москвера массанахьа. Шоаш деза цӀабоагӀача хана хьадале, хоза хьачубаьхке, шоаш чай мале цӀаболхар. Иштта хоза библиотека дӀайолаелар са. ХӀара кхалсага ший дукхача шерашка болх бича, пенсе яхача, ший дезалца ца йоаккхаш йиса ха, ца биа безам юха меттаоттабе лоӀамхула хургба-кх. Цу хьакъехьа кхалнаха фу хет хьажар тхо. Цхьа хӀама-м да, Мадина. Саг болх банза ваг воацаш хул, моттигаш тайп-тайпара хул. Цхьавар из болх бе безаш, могаш, вӀаштӀехьадоалаш хул. Дукха опыт мел йий, дукха болх баь ха мел йий, из болх дика вӀаштӀехьабоалаш хул. Цу мо вола саг болх бича бакъахьа хет сона, хӀана аьлча цун могашал я, цун вӀаштӀехьадоалаш ба, пайда бахьаш ба цун из болх. ТӀаккха из болх бе мегаргба аьнна хет сона, пенсе ваха из саг вале а. Ну, со Ӏайна ши-кхо шу даьккхар аз книжкаш дешаш. 100 книжка дийша хургда-кх аз цигара Ӏайнача тӀехьа. Сона чӀоагӀа сагота хеташ. Книжка тӀара бӀарг хьабаккхар. БӀаргаш беддаллалца дийшар аз. А хӀанз кхы бӀаргашта дика гац, сайна ца гунде хӀанз дитад аз, сенна деза сона уж. Цхьадар-м аз деррига книжка дӀадувцаргдолаш иштта хьаӀомадора. Ну, ший болх цкъа дӀаболабаре, дӀахеца безам багӀац. ВаллахӀи багӀац безам. ХьадоагӀа хӀама бахьане, цаӀ ма дий из, главное да из. Но цу балха чура къаста безам багӀац. Сона багӀацар. ДагӀан багӀацар. ДӀа ма яр со массанеца. ГӀалгӀай кхалсага лоархӀам тайп-тайпарча хана а, говзал а, вахар а болча кхалнаха белгалдир хӀаране ший-ший тайпа да. Бакъда, юкъардар да цар кхетаделга. Кхалсаг къам кхедара керттера хилар. ГӀалгӀай къаман кхалнаха иштта масса болча дунен кхалнаха укх дезача цӀайца даькъала бувцаш ловца баккха ловр сона. Ираз долаш, безам болаш, цӀа кхуврч лорабеш, даим могаш доах долда шо. ноаной, йижарий, вай боккхий нах а, кхалнах. Дала ираз долаш, беркате вахар хилда шун массане. Кхалнаьха цӀийца берригаш кхалнах даькъала бувца безам бар са тахан. Нана, йиша, йоӀ аз тхьовра ма аллара, из кхалсаг, гӀалгӀай къаман йола кхалсаг, йизза цӀен-нана йолаш, массадола адама уллув латташ, дӀайодаш я-кх из. Аз дег чура даькъала дувц шо укх цӀийца. Дала ший безаре мума голда шоана. Даиман могаш-маьрша долаш, шоай дезал иман, ислам долаш, хьаькъале болаш, шоаш новкъостий болаш хьалкхебе Дала аьттув боаккхалба шун, Везан Даьла. Да дика долаш, во ма доагӀалда шуга, эггара керттера дар аргда аз, тӀем балах лорадолда вай къам, тӀем Ӏазапах лорадолда вай къам. Дала цхьаккха нана ма юсийла чува воӀ воацаш, Дала цхьаккха дезалхо ма вусалва да воацаш, могаш-маьрша дахалда шо дерригаш. Эггара хьалха-м, шоай могаш-маьрша хилари, шоай дезал белабар дий, шоай дезал бахьанца, шоай гаргара нах бахьанца, шоай дукха кхалнах ма бий, шоай дукха хӀамашца. Мишта оал аз, дукха хӀамах сатеха, дукха хӀамах из даь, шоай дезал кхебаь, шоай массадола хӀамах хьалха лаьтта иштта. Цудухьа вай кхалнаха хало чӀоагӀа я, царна массанена могаш-маьрша хилари, шоай дезало белабари, шоаш дика мел дар хургдолаш, вай мел бола кхалнаха. Вай кхалнаха ловца баккха ловр сона, Дала ший ираз долаш, могаш-маьрша долаш доахалда шо. Шоана мел безараш шоана уллув болаш, дезал могаш-маьрша болаш, уж бусалба динах боахкаш шоана мутӀахьа болаш, хьаькъале болаш, эздий болаш хьалкхолба. Сога хаьттача, кхалнаха эггара лоархӀаме дар ший дезал могаш-маьрша хилар, хӀаравара ший цӀен юкъе хилар да. Хьамсара кхалнах, са йижарий, ноаной, аз даькъала дувц шо дегтара укх кхалнаьха цӀийца. Ираз долаш, могаш-маьрша долаш дахалда шо, шоай дезале во ма голда шоана. Дала ираз долаш даькъала болба уж. Къахетаме волча Дала ший маьре яхача, шийна маьр-нана, маьр-даь, мара езарг йолаш, ираз долаш, дукха дахаргдолаш, дукха кӀаьнкаш юкъе йиӀигаш йолаш, иштта яхар тоадолда цун вай гӀалгӀай кхалнаха. Дала безамца хийла из, ший цӀен нана хийла из, цӀен кӀай йолаш.